Ayan ko. Ayan ko, sisis. Ayun. Ayan. Oh, batek. Try mo batek. Ah. Ayan. Ayan. Parang bigas lang. Ayan. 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 Cut dito. Ayan. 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 Cut dito. Oo. Dali. Sabi ko ito. Cut dito yan. Oh, ito na guys. Ayan. Ako. Cut dito. Ayan. Cut. Dito. Ayan. Ayan. May sandok. May sandok pa. Sandok pa. Ano na? Ako. Parang sa buhangin lang. Sino sinunod yan? Nawawala din pala. Ah, pang sala. Di ba sinahol yan? May ganito. Mm. Nakita mo ba yan sa kanila? Yung bakit ba? Mm.